Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manolah niniak mamak alim ulama, cadiak pandai nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari. Ka pai kami tampek batanyo, ka baliak kami untuak kaba jo babarito. Baringin gadang di tangah koto, bapucuak cewang ka langik, badahan sandian tigo, babuah bakato bana. Urek nan dapek ka baselo, rantiang jo daun dapek ka batabuah, aka nan dapek ka bagantuang, batang nan dapek ka basanda, tampek batabuah urang lalu. Kini tipak kapado diri kami, iyolah nan mintak izin kapado kito nan banyak. Nan saedaran Gunuang Sanggalang, salingka Gunuang Barapi. Dari Buayo Putiah Baguak sampai Durian di Tikuak Rajo. Di Sinan Cilangkak nan badangkang, tamasuaklah Bukik Pamekasan, lalu ka Pahang, ka Patani. Kini ka tipak kapado diri kami, umua nan alun satahun jaguang, darah nan alun satampuak pinang. Kacak pao lah bak pao, kacak langan lah bak langan, gadang karano diamba, tinggi karano dianjuangan. Kini kapado kami, kapado kito nan banyak, sakali lai kami mamintak izin, dek risau kami salamo nangko, budaya Minangkabau, dek kami ketek jo urang gadang, tantu banyak nan salah jo nan kurang. Gadang digantuang ciri, sarumpun rabah kalandahan, sungguah toh tagak kami babari, mohon ampun nan basambah. Sairianglah balam jo marabah, marabah lalu balam mandi, sairiang salam nan basambah, sambah lalu salam kumbali. Basusun jari nan 10, tatakua kapalo nan satu, taujang butuik nan duo, manuju kapado kito nan banyak. Dek ari lah laruik malam juo, tantu kami jo nan di siko iyo ka tagak lai. Sabalun kami tagak, iko ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, elok dibuang dalam tongkang. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan dalam ati, elok dibuang ka balakang, kami ka tagak anu lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.